Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Boduwar Del IDP camp, añárar mosjid yián Ruáingga mosjid buli hoó za, yiánor torfóttu onorár hañsé ekkán dorhásto gorír. Añárar mosjidor mazé uggúa beteri asé de, híba de asé ekkán hóraf mikká ói giyé goi. Incállah, íbaré loiyóre añára talim di no farir, azan di no farir, honó ekkán baade asé surut goi no farir, morit óite óite zagói, batti di no farir. Onorá uggúa de asé beteri añáráre di faródde óite gile alhamdulillah, beca beci cukuriya de. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Betari kinni báiya, aijjó duanot a. Ki dorhas? Ere, noóile dam beci ói zagói, noóile dam ebbe nirós ói zagói, gura fori zagói, endilla honó bitte uggúa háre faijjé. Hodún iye? 1.5 lak. Accá, accá. Te íbela ham solibó né? Solibó, solibó. Esi sára bóle esi diya no foribó bóle. Accá, accá. Betari ene bor, esi diya no foribó bóle horo. Accá, accá. Gom mar mosjidolla bóle horo, ibá logo en hoi duan nai diye diye. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. TV channelor maiddome. TV channel. Allah thak na thak faiyó. Joma faiyi, joma fai bade, beteri guani bade, Allah dile, onolla dua samotun, ehono gojjum, samotun gori gori zaiyum. Mamu, betari hodún kinno de? 1.5 lak. 1.5 lak. Ji, Dec Bidec TV channelor maiddome betari ibá fai giyé, 1 lak 50,000 tiañ diye, ar 50,000 tiañ diye betari ibá kinni. Te hás gori Mufti sáb, Mufti Maulana Iliyas, ín dui onolla beci dua, one beci mehénnot goijjó. Te onor channel zedún manúic asé, beggúnolla dua. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Dec Bidec TV sóinna bái boináin beggúnoré añár torfóttu salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar beggúnoré dilor bútottu cúkuriya. E hotár uore beggúa aksar dini hotábattari upload gorá de channel. Ibáre eto tawajju diyóre en somor moidde fúna za, ze somor moidde manúic ín fúnibolla razi no. E aziya onorar samne onorar cúkuriya adai goríbolla hoiyóre ekkán video loi aiccí. Goto háftat, yani Septemboror 5 tarikor din ekkán video upload goijjílam, onorar samne raikkílam. Ziyánot Arkanor bútottu, Ekkafor IDP kemfor bútottu ekkán mosjidor torfóttu afil yián gorá gil, ítarattú uggúa beterir zorurot accíl. Ze beteri uwá loiyóre ítara ratiya mosjidore foór goríbo, nomazor somot zalaibó, oinno somor moidde maik taik bebohár gorí faribó. Ziyán loiyóre ítara bout din lóti perecanit accíl. Inde ekkán dorhás goijjíl, tarare zeno uggúa beterir intezam gorí diya za. Tó alhamdulillah, goto háliya jinis yíanor intezam gorá giyé, kissú báiyain zará nam no dóribolla hoiyé, mongore eklasor sáte diyé, bair decóttu, hon decór uddú no hoitó hoiyé, ehón sual foida ódde no hoitó hoilé, nam no hoitó hoilé, decór nam no hoitó hoilé, onottú jinis yían eçé pec ká gorá forer, eçé pec gorónor wajá yián, Allah subhanahu wa taala Suratul Bakarar 271 nombor ayator moidde ki formar? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. E ayator uore amol goittó zaiyóre video yián onorar samne rakír. Kiyá? Allah subhanahu wa taala e Kuran Córifor ayat ibár moidde formadde, "إن تبدوا الصدقات فنعما هي." Tuáñra zodi sodka ólore zahér goródde óile, alaniya toror uore prokaicco bábe goródde óile, "فنعما هي", beci bála hotá. Añárar decót ekkán hotá beci mochúr asé, dhanate dedde óile baáte hoi no fare fán, ín gorí sodka do en hoiyóre añárar murubbi óle somazor moidde hoó. Kuran Córifor moidde yíanor zikir hoiyé, zodi átor hotá zikir no goré, há, luwai gorónnan beci bála. Ehón luwai no gorónnan bála kibábe? Luwai no gorón, ar zone zane fán zodi gorédde óile, yíanor dara ekkán óilde sodka wagaira endilla bála hazor moidde hissá lonor jinissan manúice dekíbo, ar zonottú rogbot foida óibo. Yíanor dara aró kissú manúice ikká maya loiyóre, dilcaspi loiyóre, endilla bála hazol goríbo. "وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء", ayator moidde aró hoódde, zodi tuáñra fóri ólore doódde óile, yíanore cupaiyóre doódde óile, "فهو خير لكم", yían tuáñralla beci bála. Luwai doonor moidde duiyán moksod táke, ekkán óilde jinis ín didde Allalla, tóile Allalla didde, Allar hañsóttu yían ajor faiyum e niyote, tóile jinissan zeto maincé no dehé eto bála, kiyá? Riyakari no óibo, manúicor dekónor niyot no óibo. Riyakari bout boro guná. "وتؤتوها الفقراء", zodi fóri ólore doódde óile, ettór moidde honíkka hono ekkán jinis dile, Fóribar hálot manúice no zanibo, fóriba zeddúr fare eddúr beizzotittú, rusuwaittú basibó. Toi ei etebare beci bála. Há, zodi tuáñttú zodi niyot endilla ódde óile, aññí ek thiañ dan háirat gorír, Kurane mana no goré, yíano bála hoiyé, añár niyot zodi sóiyi ódde óile, aññí jinis yían dekónor duara aró 10 zon manúic endilla ham goríbo. Añár fúañti goríbo ba alok alok goríbo. Tóile añár niyot sóiyi ódde óile, yíanor duara dawot donor niyot. Tóile yían bála, ettór moidde endilla vidiyo wagaira zaher gorónor moidde honó osubida nái. Fottek zone endilla vidiyo wagaira upload goríyore dandabazi goré, ei hísabe en somor moidde endilla dokument wagaira, to ahle háir wagaira zara dan háirat goré, ítarar samne dile, to yíanor duara manúic etminan ó. To endilla amanotor sáte, imandarir sáte jinissan mustahek foijjonto foóñiccé de, yíanor uore etminan óiyore, endilla aró bála ham goríbolla erada gorí loi boi táke. Ei hísabe onorar samne ei jinissan tuli dóra zar, vidiyo onorar samne rakír, vidiyo fúinnon, hás gorí añárar uggwá aziz, zibar namó no dóitto hoiyé, ar decór namó no hoitó hoiyé, hon decót táke, onor amanot ze sóhi bábe foóñiccé, goto haliya duanottú jinis kinné de yíano vidiyo gorí diyé, yar fore onorar samne ze vidiyo raká zar, iín mosóidot zaiyóre, mosóidor mutuwalli ól, komiti ól, beggúne tíyaiyóre, onor cúkuriya, cenelor cúkuriya gorédde yían onorar samne tuli dóra zar. To ar beggúnore e hotár aroz goijjóm de ki, en somor moidde dandabaz barileyó, kintu cíyal baijje beli hoiyóre ekkore kura fálai diya foribó, en no. Dandabaz bari giyé, onor zimmadari óiye de ki, age amanotdar manúic beci accíl, edduror moidde borosa goríyore don don di feli faijjíla. Ehóne ki goré, tahkik gorí diya foribó. Fottek vidiyor moidde ziba nombor diya za, íbar baireyó to nizor mutaallikin ólore fathaiyóre, tahkik goríyore, sodka háirat gorón, hás gorí mosjid madrasa ólore, alem ulama ólore sodka háirat gorón beci zoruri. Kiyá, itarar loiyóre dinor taalluk. Itarare zodi añára zara bála gorí dinor hédmot goittó sar, e mosjid madrasa, zin loiyóre Islam tiki táibo. Tóile endilla jinis inore zodi aññí edde oniyó forai felile, en zomanar moidde din tikai rakón boro muckil óibo. Etolla fottek zonore e hotá dorhás goijjóm de ki, perecan óibar agottú e hotá báfi saiyón. To aññí yó no goille, oniyó no goille, jinis inor hédmot, to endilla gorib guraba ólor héyal goríbo hone. Hás gorí ekkán añárar kúcfahami, to hodin hozone der hísab sára. Yían ekkán hoi fele. Yían hozone der hísab sára hoódde, íbaye zodi no dedde óile, oinno manúic asé de ín íbattú aró hom konjus no to. Bála ham, bála hamor moidde musabaka gora foré, to zeddúr fare eddúr bála hamor sóab hásil gorí faron, bála hamor moidde hissá lon, yían imanor takaza, yían one ze mumin, yíanor foriso. Ei hísabe añára fottek zone endilla afil wagaira aile, ze hono cenelottu ók ba ze hono ufai ók, ze bábe ze torika loiyóre tahkik goríyore ze bábe diya za, hás gorí ei somosto jinis ól donor moidde, to gorib gurabar izzotore ki héyal rakón beci zoruri. One 5 thiañ dilan, 10 thiañ dilan, tobe gorib guraba ín zeno yían loiyóre beizzoti no ó. Há, yían óilde foila tarar izzotor héyal goríyore jinissan don. To manúic íbar mojburi thík asé, manúic íba attanonor moidde nizor beizzoti mehsus gorí fare, manúic íbare zeddúr fare eddúr tanattú basaiyóre íbar zorurot fura gorí don, yían beci afzol, yíanor beci dam asé. Allah subhanahu wa taala añárare e Kuran hadis mutabek amol goríbolla toufik douk. Hás gorí aziz ziba thiañ foicá diye, 1,65,000 Borma thiañ fatha giyé, to mazi level óiye de eçe 1.5 lak thiañ diyóre ki goijjé? Beteri loiye, ar 15,000 thiañ ítara mosjidor hamor moidde estemal goríbo buli hoiye. Allah onor sodkare kobul gorí louk. Endilla sodka hairat ba bála hamor moidde e cenel ibare óite añárar óite beggúnore hissá loibolla kobul gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar torfótti Dec Bidec TV cenelor maijjome zedukkún báiyain asó beggúnore salam ar dua. Hás gorí Mufti sáb onollá one mehénnot gorónor zoriya Aikkafor Buduwa de Rohingya Pili Malda yiánor máze onoré honor zoriya one 1,65,000 thiañ betari kinibálla diyó, toi añára 1.5 lak thiañ di betari uwá kinní diriya. Assalamu alaikum. bidec bidec. Onora TV channel ottú tiya añár 1,60,000 tiya faiyí. 1.5 lak tiya di betiri uwá kinní. Tar bade onoralla ya ki dua goijjum, sammottu aró beci beci sammot dua gorí táikkum, incállah. Toi uggwá báiye diyé dé íbar nam no dóitto hoiyé né, hon farat hon decót asé dé yían uddú no hoitó hoiyé. No buzó ítara. Sócca issá de Allah razi gorí zeén gorér, manúic bóki dukí óiye dé yíanolla bóli iín gorá foredde, noóile gorá no foitto. Hái félai dé yíanolla, noóile edún gorá no foredde. Tuáñra dua goródde óile incállah sammottu Romzanolla yó hámica faiba. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mufti sáb, bezar no háiba dé, imam sáb ottú biyaram dé yíanolla, ibá daktor duan goillé goi to. E yíanolla. Ere itará gom gorí hotá no zane dé yíanolla añáttu hoó foredde. Iín ódor mosjidor beggín gobá kolo. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja roibbar eriya. Ei tuáñra betari háttor fúti faiyó dé, yían nan hoó. Dec bidec. TV channelor maiddome. TV channelor maiddome, incállah bái, añára tuáñra uggwá betari diyé. 1,60,000 tiya faiyó. Tiya faiyí, tiya fai bade, betari uggwá aní bade, Allah dile, onoralla dua sammottu, ehóno goijjum, sammottu gorí gorí zaiyum. Mamu, betari hodún di kinno de? 1.5 lak ki? 1.5 lak. Incállah, Allah tar rahmot gorouk, tar hamai gorouk. Ji, Dec Bidec TV channelor maiddome betari ibá faa giyé, 1,60,000 tiya diyé, ar 50,000 tiya di betari ibá kinní. Toi ítara aró goródde sammottu ere tohón bajet nái hoilé hámica zururot ókkol ówa. Faik lage, yar bade mani maik lage, lura lage, kum bana fore, sammottu yó to ranzar maze sari. Incállah, hámaká añára sammottu faibolla zabe, dibaran tara Allah toufik douk tara. Ya, ya, dua gorí, sammottu dua gorí. Incállah, Allahumma. Beci gorib manúic lage. Te hás gorí mufti sáb, mufti Moulana Iliyas, dui onolla beci dua, one beci mehénnot goijjó. Te onor channel zedún manúic asé beggúnolla dua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.